ayo intsimbi yabayo ke intsimbi yakhe that is yaba nguye ke u-9 o'clock intsimbi yethoba ngolo hlobo sibe kanti ke thina ke siyangena sizibulisela kumakhaya ngamakhaya kwindawo ngendawo niphulaphuleni kuze unqaphambili esikhulu sakho yaba-VCR FM igama lenkqubo imbadu igama lomsasazi ndikulothando kasitoko ndikubhexeshela yona ke ndingumqwathi mna ndingudikela kanoni kantsabane kankofane kanomatyala kanoqenqelekile kamahlungona ngayihlanzi ndilikamqathwa wela intsika nzala kumatupane ngumawosonkomozi bovu ndingumzukulwana osikhomo ngorhudulu ngomhlatyana ngolo hlobo ngumhla wama-25 kwinyanga yesibini kumnyaka ka-2025 ungolwesibini entsukwini sibe kanti ke ngolo hlobo singene sathi zava sahlala phantsi nalapho ke siya sihlale phantsi khona sishukuxe iindima ke kwiindima eziphezulu ingakumbi kwimo yentlalo apho thina sihlala khona sishukuxe ezi zinto ezibalulekileyo nanjengesithembiso phakathi kwezithembiso zonke zokubana funeke kuncedakele umntu ngalo lonke usuku. Ngolo hlobo sibe kanti sibiza wonke umuntu ongaphakathi kwamakhaya njengoko sesiyazi abantu sebethe khona ubembe zava behleli befuna ukuva uba namhlanje kwimbadu sixoxa ngantoni namhlanje. Hayi, nanjengesiqhelo kuyafana nezinye imini ikhona esizawuxoxa ngayo namhlanje khona ukuze nawe ke mphulaphula ube kanti uyakwazi ungena uzawungena phaa ku-073 849 1740 sibulele kakhulu kwaxa bethu bebesibhexeshela ithotholo lakho khona ukuze ithotholo lakho lihlale linkenteza njalo kodwa kusenyanisekeni ukubana ngaba sibe kanti thina sithi zonke izimvo ezilapha uzuncede uqaphele kuba zonke izimvo ezilapha ayizizo ze-VCR FM koko zezikabani nobani unikwe ithuba lakhe lokuba aphalaze izimvo zakhe khona ukuze kuncedakala isizwe kwakunye nemo yentlalo kananjalo nomsasazi ingenguye oyibhekexeshela phantsi kweenkalo zokuba enomkhetho okanye necala kwakunye nefuthe lokutyhala impembelelo ezithile nto nje enawo ke amagunya okubhentsisa nokuswantsisa phakathi kweenkalo ezithile kuba lena ke inkqubo ingawuvusa umnyele kwabanentliziyo ezincinci kwakunye nabantwana kwakunye nemveku nanjengoko siye sicele sikhuthaze kwabantwana kwakunye nemveku basondezwe emondlalweni kuba le nkqubo ingabaphazamisa kwakunye nabo ke babe kanti babuthathaka ngokwasezintliziyweni ngolo hlobo nonke ke namkelekile igama lenkqubo imbadu. Namhlanje ecaleni kosuku sihleli nayo bekekileyo kweli cala yaba nguye ke uCouncillor waka-Ward 9 nguye ke uMr Tasano Thembalakhe Tasano waphi igama elimnandi utata kwelaa cala wathi kuzinto zonke zizakwenzeka nali ithemba lekhaya wakaTasana. Ndivile ke enye indoda ibimkhwaza kapha kwi-voice note yakhe sithi ngumgcina inoba ngutyhopho ke ukhona phakathi kwekhaya ke umgcina sabe sincokola naye nabantwana bakhe ke bakwa-Ward 9 bawuphakama namhlanje bazosabela ukubana ngaba ubaphathele nantoni kodwa umxholo esiphantsi kwawo nisabe sihleli ngawo thina kwelo xa sithi sincokola ngendima yanje iofisi kaceba ukuncedisana nabantu ekufumaneni amakhadi amatsha postbank nokwehlisa amaxhala eluntwini ngale nkqubo intsha. Ukuba uyakhumbula ke mphulaphula i-VCR FM besike sayibeka le nto ukuba abantu abaninzi bavelile besithi mqwathi zokusijongela uba ikhona ingxaki siyoyika kuthethwa ngamakhadi amatsha kuthethwa ngoba singangapeyi kuthethwa ngokubana ngabe iimali zethu nantontoni. Ndakhangela ke ndathi ndisakhangela loo nto sabakhangela basepost office khange bayibambe ifowuni uMr Tasana nabe bekho uyayazi nabo loo nto khange bayibambe bathi ke bebesentlanganisweni shem kodwa ke namhlanje kukuhambisa umthi ukubana ngaba sizawuncedisana njani kwezi nkalo khona ukuze sibe kanti senza imo yentlalo ephucukileyo ingakumbi ebantwini bethu esifuna ngalo lonke ixesha bahlale bekhuselekile kule mimango. Ukanti ke ke mphulaphula xa ufuna uba inxenye yenkqubo zongena phaa ku-073 849 1740 nalapho kungangena emnxebeni okanye uqhafaze phaa kuWhatsApp line yakho khona ukuze sibe kanti siyakwazi ke thina kuncokola na kweli cala. Bawutasana ndicela ulunge ke tatam kweli cala sizobe kanti siyakwamkela kweli cala. Molweni mphathi kunjani? Mandibulise mqwathi, ndiphile ninjani nina? Hayi masicenge kumkani. Hayi kuhle kuthi kodwa ithe ndiyavuya mna xa ndibona nina nisondela kuba abaphulaphuli kwakunye nabathandi nabalandeli bembadu ngalo lonke ixesha bethi bayathanda xa niphakathi kwenkqubo nizoba nikumthi ngezinto ozibona abangazaziyo. Ebekhona owaka-Ward 8 ezoncokola ngendima noko ebisothusa abantu. Ndothukile ke ndavuya futhi xa ndibona wena ufika usuku sithi nabamba kwa-Ward 9 abanengxaki ezithile nezithile ingakumbi kwendima inokwenza no-postbank. Mna ndizawufika ngolo hlobo mandikunike ke mgcina ithuba lokubana uzibulisele kubalandeli be-VCR FM kananjalo nabo bembadu kananjalo ndikunike ithuba lokuba uzazise kwabangakwaziyo namhlanje. Enkosi kakhulu. Mqwathi mandibulise kubaphulaphuli bevokani community radio. Ndibulise
kubaphulaphuli base-Ward 9 kuphela, ndibulise nabaphulaphuli basesakhe isizwe. Lo uthethayo ngukhansila uThembalake Tasana ose-Ward 9. I-Ward 9 ke inelali ezintandathu mfo kaMqwathi. Okay. Iqala kuMbhenge iphume ithi Block 7, which is nguHotambewu, Sikhanga, Nyalasa, iphume ibheke kuMahlungulu, iphume ibheke eMbodlane, ibhekele Walfuta, Ndonqanda ilokishi, that is eLower Langance. Yilantu kulapho ke iphela khona iwadi yam. Tatu Tasana, nantsi manindo siyothuswe abantu bekhala uba nantsi into ithetheka, abantu bazibona iiposi zingasasebenzi, abantu bavile ubana ngaba kukho into ezayo kuthiwa zii-black cards. Abantu bendodla banexhala kwakunye neendima zokubana ngaba bangangafumani imali. Abanye besithi sasinemali thina ezavalelekayo endaweni ethile. Wena kuyabonakala tatamuke wakhweba abathathi nxaxheba bathile uba ibethunana izandla sizothethani nabantu. Yonke le nto uba uTasana isukela phi? Masiqale kule ndawo Mqwathi. Ekuqaleni kwalo nyaka uphelile, that is 2024. Sizawukhumbula i-post office ibe yenye ye-post bank ibisoloko kuthiwa irojiwe. Uthi xa ufika eziposini zawufika abantu belala phaya, imali incinci eposini. Zizinto ebesenzeka ezo. But ke ndithe ke njengoceba ke omane eqhuba inkqubo ye-public participation, which is i-committee meetings ne-war rooms. Uthi xa uye phaa uyawufumana ukrwecwa ecaleni ziigruphu ezithile. Ceba sinengxaki mana phaa, sasinemali eseposini. Imibutho, ii-burial societies, izitokfela. Sayizama ke loo nto, sizama bensithi ke xa ndimema ii-departments ndimeme ne-post bank ingezi. Kwenzekile ke ndimane ke ndifowuna. Xa ndifowuna ndizawuthunyelwa ePretoria, ndiphume ePretoria ndithunyelwe eBhayi, ndiphume ndithunyelwe kwaBloemfontein kungakho direction. Okay. I even went to eMthatha nenye igroupu apho safika kusithiwa I think babezawuba nemali about 130,000 efuna beyifumene. Yasixelela iposi yaseMthatha asizukwazi uyifumana yonke le mali because banequeue outside elinde le mali, which means le group ingayithatha yonke le mali bashiyeke abangaphandle bengenamali. Sabuya ze singaphethanga nto. I even have igroupu eyase ilale kuthiwa kuse-Block 7 apho bakwaziyo bengumasingcwabane bangazange bakwazi ukungcwaba ngenxa yoba imali yabo ayifumaneke ebhankini. I had into yoba ndi-intervene nalapho ndibhale ileta, ndibhalele ibisakufumaneka ke kancinci eKomani epost office. Ubungavele uyeke eposini uyifumana imali yakho, befuneka nenze i-appointment niyibhukishe, imali iyabhukishwa. Ubani nincamile nizuyifumana ngoku. But ke I was so fortunate ngelo xesha ke yayifumana loo gruphu. Sizamile ke abantu befika ngezikhalazo, imali abayifumani. Hayi ndayibona no, le nto this is a disaster. Okay. Iyafuna uba ke siyikhangele ngenye iliso ngoba i-post bank uze ndiyazi uba i-post bank yahlukile eposini ndiyoyiva phaya. Okay. Now I've tried ke into yoba sizama kangangoko sithumele incwadi, sifowunele eBloemfontein apho ke ndide ndabe ndifumana idirection encinci. Kodwa mandifowunele eBloemfontein, igroup yokuqala nawuxoka endingazuyibiza phaa ereyidweni, kodwa sayenza i-application, sazenza zonke ezi document efuna zifuna, sazithumela bayifumana imali yabo. Enye igroup asikwazanga bayifumane, ndayibona uba yidisaster le nto. Kwenzekile ke sithe sisajongile kwegqi into ethi i-black cards. Kuzawukwenza i-black cards ngoku la makhadi agold. Sizawuthi ke abantu basemakhaya bazawubiza ayelo bathi amanyathelo, kodwa anala magama akwasasa. Ngamakhadi akwasasa. Okay. Into eyenzekileyo ke msasazi, apho sazama kwacaba ke, but ke nabantu basekhaya ndiyafuna uyithetha msasazi ukuba uSASSA wayeyithethile le nto. Besishumayela nathi singoceba into yokuba makatshintshwe la makhadi akwaSASSA kuba iza kwenzeka ingxaki ngenye imini. Eneneni ke andinaxoka phaa eWard 9 I think noba bambini bambalwa or bathathu abangakhange bawatshintshe la makhadi. iNedbank ibisiya xa ndineeprograms uSASSA ebesiya ewadini yam ehamba neNedbank siwatshintsha la makhadi.
And it was very strange and surprised. Masithi nje councillor, Okay. masithi ebesiya yena uSasa sithi ekhatshwa zibhanki ezithile. Ekhatshwa zibhanki ezithile. Yeah, singabanika Singabiza amagama. Yes. Okay. Bekusenzeka loo nto ke. And xa kufika le nto ithi amakhadi kaSasa ayaphelelwa, sabiza ngezi postcards. Okay. Khange ndibe naxhala because i-majority ewadi yam yawatshintsha la makhadi. Okay. And it was very surprising into yoba ndifike kukho abantu, some of the committee members zam bezikhona phaa zinexhala into amakhadi. Kusithiwa amakhadi ayaphelelwa nge-28 yale nyanga. Eneneni ke kwaba kunjalo nyhani. Councillor, wena nanjengomntu okwaziyo udibana nezi-stakeholders ezithile, bakhona kodwa abanewari council yale nto yenzekayo ngoku yala makhadi aphelelwayo, abanewari bana ngabafuneka bangangapeyi yonke le nto. Zithini i-stakeholders zakho buke wadibana kwakunye nazo ngezindima ngezinkalo zinje? Kuba ndike ndabona uba ingathi buke wadibana nabakwa-social development nabanye kwelaa cala. Ingaba nyhani akho ne-extension date okanye umntu nyhani ongekatshintsheli ngoku kweli lityheli ukuya kweli limnyama angazibona esengxakini? Bendithethile neposi namhlanje. Okay. Ndiyafuna ukuthi amaxhala phantsi. I-extension date ikhona ngoku. Okay. Kuthiwa eli khadi lawuphelelwa ngoli-gold nge-20th kaMatshi. Okay. Kodwa ke into emandiyithethe msasazi, silapha nje namhlanje I had programmed ndibabizile iPost Bank kumbhenki ewadini apho because sine-crisis ye-network ngoku asiyazi uba kwenzeka ntoni. But ndikwazile into yoba ndibabize iPost Bank from ePort Elizabeth. Yeza sayihosta laa nto, that was on the 13th. But due to the fact of a network problem, khange sikwazi uqhuba nge-13 siye samuva to the 14th, samuvela ecala town hall kwelaa holo lingasebhoxa, saqhuba kakuhle kakhulu apho. Okay. Saqhuba kakuhle, yaqhuba inkqubo, zonke izinto beziqhuba zaqhuba kakuhle. But ngenxa yemeko, because ndithe xa sifumanisa, but besiyenza ke in partnership with uSasa, because uSasa xa ndenza le nto because ebekhona naw xa kutata ubaliso phaya. Ndiyakubethanga mlonyo ungagqibezela kumkani. Into eyenzeka ke siye sakwazi into yoba masikwazi into yoba that is next week bayabuya again. Okay. Bayabuya bezokwenza zonke ezi zinto. Ndike ndava kumention into ka-social development. U-social development nguye owenza ezi mali kuthiwa si-foster ekheza abantwana, because ngoba kukho into ethi xa ufumana i-foster imali yavalelwa. Abantu abaninzi ke imali e-foster ibivalelwe eposini. Kulapho ke ngoku bangakwazanga ukuba ne-access yokuyifumana imali. Sibhizi ke ngoku neposi sisenza loo mcimbi, kufilishwa i-forms, ii-documents, yonke into. But ke ndibacelile once more again into yoba mabaphinde babuye. Bandinikile ke ideythi yange-6 and 7 ikaMatshi. Sizawube silapha etown hall, sesithele noceba wakhona zonke iwards, but ke more especially iwadi yam kuzo zonke into zinxulumene ne-Post Bank, imali ezibhankini. Ndithetha ngabantu ke i-foster cares, imibutho, that is i-burial societies, izitokfela, nabantu individuals ebezithatha imali ezo ziyigcine phaa eposini. Ndicinga umcimbi ngoku noko siwuphethe kakuhle. Abantu bangaphuma ngoluhlu labo babheke phaya bayosabelela benze. Akuyosatyelwa kodwa ngoku. Okay. Ngoku kuyokwenziwa so that abakwazi abantu ufumana imali zabo. Andime kuloo ndawo msasazi. Uba ndikuva kakuhle wena tatam, ukhankanya indima zokuba unibhizi ngoku kwakunye neposi. Yephi lena nibhizi nayo xa benithe nifumanise ukubana kukho umahluko ngoku phakathi kwe-Post Bank kwakunye neposi? Yi-post office okanye ngu-Post Bank ke ngoku lonizayo? Ngu-Post Bank. Okay. Anivanga nto uba kwenzeka ntoni ngo-post office at all? Okanye u-post office ubuye umva ngoku abantu xa befuna ukuziqondela bangafuneke bexoze kweminye imiphini mhlawumbi? Ingathi lo mcimbi wemali udilishana ne-Post Bank. Okay. I-post office ingathi Dibene noposa. Noposa, nomcimbi woposa, yonke loo nto, kodwa ingathi bohlukene xa bathethayo. Ngoba ngoku xa ufika eposini abayuphendula umcimbi odibene imali, kuthiwa dibana no-Post Bank. And xa uzawufumana nakwezaa ncwadi zabo zincinci kubhalwe Post Bank phaya, but thina besisazi iposi, I think nabantu abazana nto ya-Post Bank, but bawuqale ngoku baphapha bayibone tyhini phaa kulaa ncwadi ngemva kuvalwe imali
kubhalwe Postbank pha, we didn't know ezo zinto ezi. Mna bendingayazi nami ezo zinto because bendingavalela imali eposini, bendingenanto ibindidibanisa neposi. Ukanti ke ke mphulaphula ekhaya uyaqala uvula ithotho lakho masikwamkele uphulaphula ungaphambili esikhulu sakho eVisar FM kamele nkqubo imbathi sithetha kuloo nto isibeke phaa kwemizuzu ngamashumi 24 phambi kwana sithi ke thina ngeli cala emveni kwentsimbi yethoba nalapho ke ndihleli naye ukhansila wakwa-Ward 9 utata Thembekile Katasana esicacisela ngokukanje iofisi yakhe kulaa nto benike nathi mqwathi sinexhala layo nawe ke uba unombuzo ufuna ukugibisela kwela cala ngakhawuleza ungene phaa ku-073 849 1740 ungangena emnxebeni kwelo cala okanye ke ungagibisela no-WhatsApp line yakho bawutasana nantsanye into ke emandikhalile ke ndiyazi enike nayithetha lo sasa usasa uthi abantu khona ukuze bakwazi ukumuva kweli khadi lityheli ukuya kweli lomnyama mabaye phi baya kwa-social development okanye baya phi kuba ngoku azisebenzi iiposi zi-vandalized akooposi ecala akooposi elidifre ngokushiyana kwezi ndawo ezingenaposi uthi afumaneka phi? Usasa bandikulungisele ndawo kasasa andithethelo on behalf of usasa. Okay. But usasa akanalo ilungelo lokuthi umuntu makabheke phi. Okay. As long as imali yakhe umuntu ene-access. But into ebalulekileyo ufuneka imali yakhe umuntu from kwasasa angayifumani cash, ayifumani imali yakhe through i-bank account. Angayifumani via cash nantso but akanalungelo lokuthi yiye eposini iyaphi. But luxanduva lethu lixanduva lam mna ndinguceba into yoba ngoku ndithi wena bheka kweliphi icala to get your money. But into ebalulekileyo ngoku abantu andiyitshona ngoba mababheke eposini, abantu umntu mabahambe bawatshintshe la makhadi agold akwasasa. But ndithi manje ukuthi ngoku sisene-crisis mabatshintshe la makhadi agold kule black cards because immediate ulitshintsha because sendine-experience ya because yenzekile kubantu abebenemali ebenje nabemthatha benala makhadi agold besoyika. Immediate utshintshela khadi ligold ulifumanela imnyama imali yakho automatically uyayifumana. Ndingathi ke abantu mabahlale kumakhadi amnyama because asiwazi amakhadi amnyama azawusibeka ndawoni na. Bendishumayela ke msasazi into ethi uyabona ke ezi bhanki zingenazo offices ngoba ke ziyasibetha ngoba there is ibhanki lapha ndokuselapha kwaBoxer engumtshini esondibabuza abantu ukuthi suphumanani neebhanki ezingenazo offices ezingena-buildings uba uzawuxaka uba xa unengxaki uyaphi. But into ezakwenzeka ngoku even ndinabantwana abaqeshiweyo ngoku uPostbank uzandinika i-consultancy. Andikaphenduleki kodwa bawutasana andikaphenduleki kule nto uba bawafumana phi la makhadi amnyama. Ndicingela mamaxhawazana sinamandla thina xa silithotho lokuba athi umntu ilixhawazana kuthiwe ethuthu kuthiwe iredwini bawafumani mabaye kwa-social development okanye mabayiphi khona okanye mabaye kwasasa okanye andisiyazi uba bawafumana phi. Hayi abazuya kwasasa Bazawuya phi? Bazawuya e-Usafe eShoprite kwaBoxer kulapho kuzawubekwa i-consultant. But ngoku bayawafumana nge-6 ne-7 bazawafumana njengokuba bebewafumene nge-13 ne-14 amakhadi bawafumene. Zikhona ii-consultants ezizawubekwa kwezi ndawo ndizikhankanyileyo e-Usafe ecala, eBoxer ecala, eShoprite e-Elliot, e-Usafe e-Elliot. Ndithetha ngesakhe isizwe andithethi ngezinye iindawo. Inoba iza-expanda kandiyazi but currently ngoku ndithetha ngesakhe isizwe lena kulapho la makhadi azawufuna not eposini. Iiposi zii-vandals andizuyiphendula eseposini zii-vandalized but xa sithetha ne-Postbank bazawupleyisa i-consultant. Ndingakwenzela umzekelo uNedbank uzawufika khona uzawufika khona kwaBoxer inoba ke izawuba yinto eqhubeka. Besendile ke ndiyibonile kwaShoprite eMthatha. EShoprite eMthatha uzawufika kwilaptop phaya kukho iledi eliphethe la makhadi sekukhona zezi ndawo kuza inoba ke on a long run or when time goes on izawuhamba ke kuthiwe nantsi iPostbank ivulile kwezi posi. Andikayazi ana-experience yaloo nto ana-information but currently ngoku nge-6 and 7 apha eWard 9 nabantu abakufuna eziwadi ezikufutshane sikwazi kuya zizawuya zizabe zikhona i-consultant phaa etown hall bewafumana amakhadi. Okay, umntu mhlawumbi councillor olivileyo lenye yabaqondi wakho uceba bengekatsibeli kwelo cama sithi kwakwa-Ward 4 Ward 2 ngokushiyana kwezinto uyavaleleka yena ngaphandle? Msasazi ubundive kakuhle xa ndithetha ndathi wonke umntu wamkelekile, wonke onale ngxaki nobuphi because ndithe ndizayijonga isendim ndedwa apha esakhe isizwe apha eWard 9 osaqhuba le nkqubo so that wonke onengxaki uceba uyafana nomnye uceba
ingxaki yafana ingxaki noba usentsika yethu noba usemalahleni noba eNgcobo wamkelekile ungeza noba use-Elliot noba use-Buckley kuba kukude komthathu you are more than welcome kweza dates andiyaba baqala nini because abantwana baqeshwe as consultants izawuplacwa kwendawo ndithetha ngazo basekwi-training but I think ngeza dates sizawube siyazi into yoba baqala nini they can go effective bawuqala baye kweza ndawo kodwa nge-6 ne-7 mabeze abantu base-ward 9 neewadi ezikufutshane baye etawuni hall ecala ngakwabhoxa. Alright, masinike ithuba ke kuwe ke mphulaphula ekhaya njengoko sowuvile ke ngaphakathi ka osihleni nayo kwelicala nguye ku-council uMr Tasana esuka phaa kwa-ward 9 esicacisela ngendima nje iofisi yakho kuncedisana nokukhawulelana nabantu kwindima zokuba sele kuvakele ukuba apho inkinkisho khona imali yendodla abo baziwa ngoba ngusasa nalapho babechaze khona ubona abantu bakhawuleze batshintsha amakhadi esithi ke ucouncil bakhawulezile ukukhawulelana nale meko kuba bevile ubana ngaba abantu bayasokola ukusondela kwindima ezifana ne-post office kunye ne-post bank. Nawe kuba unombuzo ufuna ubuzo welicala khawungene phaa ku-073 nalapho kungangena emnxebeni okanye ungangena kuWhatsApp line yakho ubuze ke umbuzo wakho kwelaa cala. Phambi kobana ndibe kanti ndithatha abangenileyo kweli cala councillor njengoko bengena kweli cala mandibuze nje lo mbuzo nje wokugqibela makubeke councillor yinto etemporary le yokubekwa kwezi lokhunja kwezi consultants kwezi venkile komadedorho venkile ke uwakhanganyileyo kweli cala singayibona ke ingxaki singayibona ke indima apho sibabona khona mhlawumbi zibuyiselwa ke iposi ndikubuza njengenye yamadoda asemagunyeni nyhani kuba asikwazi uqhayisa ngayo indima yokubana ngabe iposi zi-vandalized ingaba siyayibona into uba singayibona ekuthubeni uba zilunga mhlawumbi kwazona iposi zethu. Iservice karhulumente ayingomdla wethu singoceba or sizinkokeli wozibona kuthiwa zibhangile ukuba xa sinothetha inyani i-post bank ndizawuthi i-post office ngala ndlela siyazi ngayo ke thina ke ngokweservice sazo into ekuthiwa zii-charges ubuye ufumanisa into yoba noko ibhetele kunezinye ii-banks ezi ayingomdla wethu lowo. Okay. Okanye ngokokubona because nabo bazawubona uba iqhuba njani inkqubo yabo imali okanye there are other services abazawuzithengisa kweza tafile we don't know okanye ingaresulta loo nto leyo endabethi no let us go back kweza buildings or let expand now yinto ezakwenzeka leyo but andiyazi and I cannot talk on behalf of Lantuka uPost Bank but or some other time xa bezile uphinde sizawuarranja bake beze bazoyithetha le nto ngokwabo because mna ndithetha as ward councillor but andikwazi uthetha on behalf of iPost Bank because ixanduva lam ukuba makuze kuncedekala abantu kwezi zinto banazo other services abanazo andisazi bangeke bazithethele bona ke enkosi. Alright, masithatha bangele kweli cala ukhona ngele kweli cala la ndiyaqamba kombiza mhlawumbi angafuni ndimbiza mkathi ngicela undibuzele apha kutata uTasana amaxhewazana wona nawo makaye ayofola kwezi venkile zinezi-consultants okanye ayikho enye indlela abebethethisene ngayo kwakunye nosasa ukukhawulelana kwakunye nabantu abadala nabefuneke bewatshintshile la makhadi. Enkosi kakhulu. Uzawubamba lowo council okanye ndikhangela wesibini mandikhangele libe mibini phambi kona ngulowo wokuqala sijonge nosibini kweli cala sithi yena kweli cala masibulele kakhulu umqwathi ngokusiphathela uMr Tasana kweli cala ingana bethu oceba bangabe bamamela. Ndicela undibuzele phana kuye kutata uTasana ukuba bengoceba bethu lifika ayingombuzo ayilo xesha laloo nto ngoba uTasana buyela kulowo wokuqala mandimbambe lo kohlobo asincokoli ngaloo nto namhlanje ndonqona uvulela i-influx ezinto esirongo masiye kulowo wokuqala ndizambamba lo. Okay. Currently ngoku abantu abadala bazawuya phaya kwezi ndawo kuthiwa babaye kuzo kuba ke ngoku sine-crisis ngoba njengoba bendibase-ward 9 abantu babendibasondezele but ngenxa yenetwork and sine-crisis kwiiwadi zethu iiwadi zethu sezigingqini sine-crisis yenetwork but ndibacenga ke abantu maybe ekuhambeni kwexesha kulaa nto ubeke wayithetha ethi okanye bangeke baphindele kwezaa buildings zindala zePost Bank kulapho abantu banongcambaza but currently ngondizacengana nabo abangeka watshintsha amakhadi benzela amakhadi bahambe babheke ezibhankini so that bazophumana nokuthi
amaxhegwazana kuthiwa ayofola kwezi ndawo but ke ndiyafuna uyilungisa le ndawo ithi kaloku amaxhegwazana ayaye ekliniki nawo esifolela iipilisi. Ingxaki yakho uyayifolela kodwa ndishimali loo nto but currently ngoku nam benza kunqanda khansila kuloo nto bendizawuthi nani niyabayela xa nibadinga nani niyabayela xa nibadinga mayingamisanga loo nto. So lilonke Tata uTasana aninayo inyweba mhlawumbi obe nibasondezele ngenxa yenetwork ngoku uyawunyanzeleka abantu basondele kwela cala sondele because idolophu and into emandi apha edolophini eward 4 ndizawuqonda umention iward 4 iward 4 neward 5 banenyweba into yoba zonke ii-services ezidingekayo zikhona such as amapho because umzekelo kule nto yemali kufuneka ifotokopi yapha kufuneka i-affidavit kufuneka i-bank statements kanti yonke into ilapha icentraliziwe eward 4. That's why iward 4 isoloko ine-services. Yiyo loo nto izawusincedisa. That's why sithi ke let us move to the closet apho zonke iinkonzo ezidingekayo ekungakhwelwayo kuzo. Okay, masithathe abanye bangene kwelo cala. Molo Mqwathi, molo bhuti kwelo cala. Ndicela undibuzele kuTata uTasana abakwa-SASSA. Awuthi uba uTasana akayifuni ke le nto uba niphendulise abantu bakwa-SASSA. Ndicela ubuza kutheni abakwa-SASSA yena nanjengoceba wethu angathethi nabantu bakwa-SASSA bamobilize ezaa mobile trucks zihambayo zinee-networks ezikwazi ukuyitsala inetwork, singabe sixelelwa ngenetwork engekhoyo kodwa xa befuna iivoti zethu abayibawali inetwork. Amaxhawazana azaya njani kwezi dolophu ehleli emakhaya kunzima abe egilwa ngabantwana abakwazi uthetha nabakwa-social development kumobalwa izitrak ezizawukwazi usondeza ezitsala inetwork kuncedwa abantu bakuthi makungadlalwa ngabantu. Enkosi bawuTasana. Ayindizumphendulelo sasa benditshilo. Okay. Kodwa ke uyifakile indima yobana ningoceba anikwazi uthetha no-social development ubana ngaba kube kanti kusondezwa ezi truck. Zange ndizibone ii-trucks bakwa-social development. Network inetwork yaka-MTN ima bawuTasana sithetha nabantu apha sithetha nabantu bakuthi afunekanga baphendwe ngolo hlobo. Awuzukwazi xa uphendula abantu bam ngolo hlobo akwazi umntu bekhubekile apha abantu bam ukuba ndibaphathele wena aba bantu befuna ucaciselwa ngezinto bafuna ucaciselwa. Nina basemagunyeni xa umphulaphula iveze sithi kungenzeka kukwiitrakhi ezinja kusekuhleni kuwe ukuthi zange uyive kakuhle bangathi abantu bakuthi baphume bekhubekile phakathi kwezo nkalo. Ndiyayicelela ke le indawo ndicela simphendule ubana nyani ke anikwazi uthetha nabantu bakwa-social development uba nikwazi ukuncedwa abantu. Kalo msasazi mandiyilungise. Alright. Ndiphendula ukuba kaloku le ndima yenetwork uthi ngu-social development ngengcono uba uthetha ngosasa. Umbentshinile lo kunaye wathi wena awuzukwazi umphendulela. Ngoku ndizama ukuthi ubunoyilinka ke wena nosasa ubani labo wakwazi bona kwasasa kwanzange khona kusasa sitsho ke at all kwenzela abantu bakuthi sabakhubekisa. Zange ndizibone. Okay, masithathe omnye kweli cala. Bathini kweli cala? Voice. Msasazi ndime uSizwe Nguqe ndikwasexovimvaba engukunonono kodwa ngondilapha ezibeleni ezonwani. Ndicela ukubuza ngoba abantu abadala abaphe into bahlala kude emaqakaleni kunzima and then ke ngoku bekunganjani uSbank aye ezilalini kwi-wards nge-wards okanye mhlawumbi kwiziphakwa ngeziphaluka ke ngoba bakwazi ubabhalisa because isho uba i-transport banazo ukwenzela uba yonke laa nto babafake kwe-systems kamandi uthethe nge-consultants uthatha lo lapho naye so kanjani because ngokude laa nto ebheke ezilalini and ke ngoku nelayini izabe ininzi bekunganjani msasazi ndimusizwe ututuse lo. Okay Tutus. Uba uTasana beseyivelele lo nkalo ba sesinye sezinto ekumele uba ziphendula wona Tutuse ngu-social ngu-Postbank kwezinye kweli cala khona ukuze abe kwanto usondela kwelamo. Kodwa ngokubeka kwakhe uba uTasana kweli cala uthe kangendlela bebeyisondeze ngabo bona makusondelwe ke ngoku phayana kwezi ndawo zibekiweyo zikhona ivenkile nelapho zizawufumaneka khona ezi zinto zikhanga ngayo kweli cala. Sithatha onye kweli cala sive ubana ngaba uthina ke yena ke kweli cala bathini ngapha. Bhota Mqwathi. Bhota tata. Mandizivukisele kapho kunestudio. Mqwathi umcethe lo lapha ecala. Mqwathi ndiyamva kutata lo uhleli naye apha estudio. Utata uTasana. Ndiyamva ke uyabeka uba uhambe waphelaphi and usalinde phi. Mqwathi mna into endiza nayo into yobana umntakaTasana lo uyindoda enemigunqo ezamayo uyazama sakheke isizwe. Ngoku laa nto indinika into yobana mna mandithi apha kuye keep it up mntakaTasana, keep it up
ikhwelo lakho siyaliva tata, uyindoda enemigubu. Asikwaba ke uyawuhlala unjalo ke uqhubekeka usakha ilizwe. Into esiyifunayo into yobana thina makwakheke ilizwe eli thina. Mntakatasana, phaa kwa-ward 9, nam ndiphaa kwa-ward 9 mntakatasana, ndiphaa kwa-ward 9. Ndicela mntakatasana kawuke uyiqhube le nqwelo yobana zide zakhiwe izindlu ezabantu ezazingazange zakhiwe ababebhalise ngaphambili mntakatasana, kodwa ke azakhiwe izindlu zabo. Ngase ke uqhubekeke njengoba sukubona uba imizamo yakho awuphumlanga, uyazama uba makude kulunge. Sicela ke mntakatasane, ngase ke naphaa ezaa zindlu phaa kwa-ward 9 zingazange zigqitywe, uzame nakhona kude kuphumelele mntakatasana. Enkosi mntakatasana, ngumcede. Siyayibona imizamo yakho tata, siyabona inqwelo oyikhweleyo, siyayibona iyaqhuqa. Kwenzekeni? Hayi usathetha. Ifuna isizwe sibheke phambili. Enkosi, ngumcede becala. Okay, yafika seyiphela kwelaa cala. Zafika seyiphela kwelaa cala, uye wahleli ezantsi kwelaa cala. Nanku uba utasana, khawuthatha abangeleyo, kodwa ndikukhusele, awunyanzelekanga uba uyiphendule lezindlu kuba awuyibizelwanga namhlanje. Ungaphendula nje apha kwizincomo ezikuncomile kwakunye nemigudu nezinye zezinto abazikhankanyileyo kwelaa cala. Enkosi kakhulu. Masiqale kule ndawo mqwathi. Ya. Ndibona uba ube undiveva kakubi, ndabona uba ubukhubekanyana kulaa nto network. Masilungise. Ndingucaba wase-ward 9. Uyava ndithi ngoku iprogram ngenxa yenetwork ndimuvele to other ward. Andiqondi uba ngumnqweno wam and kukuthanda kwam, andivi kamandi nam, but iimeko ziye zandinyanzelisa. Ngoba ndizisondeza, ngoba ndiyilwile le nto yenetwork, ndisebhizi ndiyayilwa and andithandi because inetwork yiyo le ndibangela into yoba mandimuve. La program ize ewadini yam, iward 9, ayizange kwenye iwadi, but ngenxa yenetwork andivi kamandi. Nomphulaphula wakhe ingabi ngathi okanye ndiyamdlakaza, ndimdlakazi, ndithetha kakuhle qonda, or usawute andivi kamandi because laa wadi iiprogram zango zimuvile eward 9. Ngoba loku bendithe maziye eward 9, if beyayibona iprogram nge-13 ithi mbhenge tribal hall, which means elalini ndine-crisis. Kudala uVodacom waziye, uCell C waziye, ndibhizi ndiyayilwa into-network. Azizuyithini ke into e-private sectors ezingezinye because zirhuqa inyawo kukwizinto ezingapha kwamandla ethu. Ayontando yam uba ndize neenkonzo, ndiphinde iinkonzo ndiyoziqhubela kwenye iwadi. Ifana noba wenza isiko ngwefu yam, usuke isiko uyoliqhubela, uthi urhadebe uyoliqhubela kwagcina, ebuhlani bakwagcina. Alizuhamba kakuhle elo siko. Enkosi. Hayi wena ba utasana, ibingamelanga ba ithi yofikelela kwelo cala. Andikwazi xa ndikunike ithuba lokubana usizothetha nabaphulaphuli. Abaphulaphuli bam bonke aba, akukho nomnye umuntu uyawuzawufike apha ndimnike ithuba loba abandlandlathekise xa befuna uqonda. Kuba ndiyaqonda nina nisemagunyeni nina bawutasana. Awunothi xa uphendula umphulaphula wam uthi zange ndazibona, kuba beyond reasonable doubt xa nifuna ibe khona inetwork embhenge ningayenza ibe khona inetwork embhenge. Nakungosuku olunye kule technology sisebenza ngayo kweentsuku zikhoyo. So okunokwam endikukhalazelayo kukuba uthi xa umphendula umphulaphula wam uthi zange ndazibona, ibonakalisa umphulaphula zikhona. Umzekelo, itrakhi yakwaLabour inayo nale yethu nale yethu lemsebenzini inayo izinto ezitsala ngayo inetwork. Noba sisemagqagaleni asinongasasazi, andinoba nohlulwa yi-VCR FM. Thina sisasaza sesiphantsi kwamanzi. uHome Affairs uneyakhe itrack, uSocial Development unayo eyakhe itrack. Nazi le nto bendiyithetha, angathi umphulaphula wam athi alale ekhubekile. Hayi, not namhlanje ngabaphulaphula, kodwa sicole ngaloo nto bawutasana. Bawutasana nanko mnye ngena kweli cala isithi masibulele kakhulu umqathu kosiphathele ubawutasana. Thina siyaziva nyhani ke izingqi zakhe. Ndinqinela nomphulaphula ophumayo kwelaa cala. Ndingathanda ke bawutasana ukuba xa kucaba iyathethisa, xa beyathethisa le nto yabantu abadala, uphinde ubasondeze kufutshane nelali for nokuba ungacela kufutshane apha indawo inofuma ilocation inovuma khona for nje la maxhegwazana enzeke kungade ibe kanti indlela yakho entle kangaka iyonakala. Sithi ndingumphulaphuli ke mna ke kweli cala lakwa-ward 9. Mandokunike ke bawutasana. Enkosi.
hayi ndivile ndiyava uphulaphula kodwa ndizayiphendula Okay, masithathe. unyanisile. Okay, masithathe omnye kweli cala esityena ke molo Mqwathi. Ndiyafuna ke ngenye imini undidibanisele ubawo uTasana nabakhansila kudala sukukhalazela ngabo ndingazubakhankanyela ngamagama. Bakhe bafunde nto apha kuye nale migudu yakhe. Khawundibuzele nakumbuzo kuba uTasana lo uhleli naye kweli cala. Xa behleli abakhansila bawuTasana ezi zinto uzibonayo uye ubaxelele bona okanye abaziboni. Hey kodwa ubuza burharha indawo ndiyawuphendula umbuzo bawuTasana. Bayazibona nto abanye okanye Hayi zibona? hayi andinoyiphendula loo nto ke le mna uyandibetha. Masithatha omnye wokugqibela kweli cala njengoko basabhala abanye kweli cala uthi lona Mqwathi enyanisweni emsulwa yile ithethwa ngoba uTasana kukuba nabo bayazama ukusisondezela ezi nkonzo zinqabileyo kangaka kuba besothukile thina yinto yakwa-SASSA esingayazi uba sizayithini. Ndivuye kakhulu xa ikhankanye kubana ngaba ngoku sinayo i-extension date. Loo nto kuzawuthi xibilili sibe kanti siyakwazi ukukhangela ezinye iinkalo kweliya icala. Uthi lona ndicela undibuzele kuba uTasana kwelo cala ukuba bawuTasana singenza njani ukufumana iinombolo zakhe ke uPost Bank xa umntu efuna ukuzibuzela kabanzi. Ndicinga into yoba andivumelekanga unikisa ngeefowuni zePost Bank. Okay. Izawusincedisa into yoba ngala 6 and 7 umphulaphuli asondele. Ikhona i-information desk phaya. Okay. So that umuntu ofuna uqonda nofuna ukwazi ikhona zikhona i-consultant phaya ii-laptops, ikhona itafile phaya or desika le nto kuthiwa information desk apho umuntu azawubuza khona le nto afuna uyiqonda. No, andivumelekanga unikisa ngeendaba Okay, zakhona. masithatha kweli cala 0738491740 ufuna usibuzela ntoni na wena? Msasazi inoba mhlawumbi andiva kakuhle because kaloku if siyaqaphela uqaphele kakho ii-elections bakhona abantu kuthiwa bazi-special voters. So ke kube kunganjani bakuncedwe aba okanye aba badla ngohanjelwa ngoonompilo ufumaniseke uba bakakwazi uphakama umntu u-disabled and then ke ufumaniseke uba ne-treatment uyayizelwa. So bendizama ubuza kubantu abanjalo nabo uba ithini into yabona ukwenzela uba because kukude yabo mhlawumbi omnye i-transport imbeka kude phaya akwazi uzofika abahlala khona. So yile nto bendiyibuza uba bekukanjani nina nizame ubhuda ipressure or uthetha nabo yabo abaserhulumenteni bakwazi uba kufitshane to decentralize izinto ingabe ngabantu abasokolayo because bayasokola abantu indlela zimbi kuyanetha yabona ufumanise uba kukude ubheka ezidolophini abakwazi uhamba kuba nendlela ezimbi it's worse le iphaa ngoku ubheka elanto edolophini zimbi. So bendibuzwa yiloo nto ewe ngusizwe lo tutusi lomdimba. Nkosi. Okay. Xa uzawuthetha ngenququ uthetha ngentsika yethu. Sizawuthetha nabo mphulaphuli or msasazi. Okay. Sizawuthetha nabo. Asizazi ke uba ithini i-resources zabo ngoba ke zinto zine-resources. Sizawuthetha nabo ke ndathi ke sine-crisis andizuyibaleka into enetwork indisitsho nje luxanduva lethu and ayikukuthanda kwethu ngokwaminqweno yethu singoceba ingase yonke into iinkonzo zifikelele ebantwini kweendawo bakuzo. Not yile nto ufika ndishawutisa ndisithi awusinaze sifumane iinkonzo sibheke edolophini. Ngumnqweno wethu into yoba isingase iinkonzo zikarhulumente ziye ebantwini apho bakhoyo. Semezwe laa nto uHome Affairs. uHome Affairs njengoba ukwayichaza laa mobile truck yakhe uyaya kwezaa ndawo. Same applies uSASSA, let alone basibanele crisis because now sinedyutho olwa le nto yenetwork because kungayiwa kwenququ but we'll be having i-crisis yenetwork zisitsho nje intsika yethu. But abakwaziyo abantu for the time being mabeze bantakwethu kuzawubonakala ne-long run because i-Post Bank. Enkosi. Enkosi kakhulu. bawuTasana kule mizuzu mandikunike tatam uphinde. Okay, mandithathe lona ngokusalungiselela uba ndiza kunika uphinde mhlawumbi ubethe kwindawo endicinga mhlawumbi khange ube kanti ufikelele kuzo. Bathini kweli cala? Msazi ndingumphulaphuli. Ndicela ubuza uba ndinomzali wam kudala evalile imali ePost Bank. Then iPost Bank wayikho kweli cala lethu ngomanqamakha apha eTranskei. Then ngoku umane kukhonjwa kwendawo ngendawo
uvalele imali zakhe and then ufuna ukuthatha laa mali ayitshintshe. Abantwana abadala ngoku bafuna iimali zabo ufuna uyifaka kumaCapitec kwezi bhenki ke iCapitec irayithi ke ndiyibize. So ke ngoku kuthiwa i-post bank ayikho apho, funeka abheke eMonti okanye abheke eMthatha. So ndicela ubuza ke uba ingathini na indaba yakhe, neemali azikho ke zokhwela. Danko Msasi, ndicela uba ndimamele redio. Zezinye zezinto noko mandimkhusele kuze ubungekho rayithi xa uthi intoni laa bhanki mawuyibiza okokuqala, awukho rayithi ngoyenza loo nto. Kodwa ezinye zezinto aye wayikhankanya ukhansila kukuba naye uzamile ubana beze, besizama naye emini uba beze abantu beposi bezoziphendulela kwezo zinto. Okokwam kukuba wena ke mphulaphuli mandinizamele mna ke ngoku abantu bakwa-post office okanye u-post bank ibe ngabo mkhulu wam abakwazi ukuniphendulela le nto, singamboni sesimoja ephendulela izinto bengamelanga uyaziphendula. Eyakhe imvano ibe imvano yokuba eyobacela bamncedise kwiinkalo ezithile. Ukuba benza ntoni ngapha kwamasolotya wabo kwakunye napha kwimidiyadiya wabo akayazi yena uba utasana kuloo nto, kuba umsebenzi wakhe awumbeki kuloo ndawo. Uba utasana mandikhawuze ndikunike nje imizuzu khona ukuze endingayilibelanga noyibongozayo kumphulaphuli, ingakumbi umhlali wasesakhe isizwe kwa-Ward 9 ngale ntshukumo uyiqalileyo ngoku. Into endibongozayo msasazi mayibe litye lokugqibela xa kuthiwa makwenziwe into ethile ngabahlali. Abantu baphakame. Ndibabongoza ngabantu babancede ngeza dates. Apha ndithe ndimele u-Ward 9 kodwa ndingathi xa abahlali befikile bezinye iwadi bazawugxothwa. Okay. Ayikho loo nto. Ibe mandi ke because xa besikumbhenge e-Tribal Hall bekukho abantu boMalahleni phaya, abantu bontsika yethu, khange bagxothwe abantu. Babuya beza nge-14 apha ecala Town Hall, basevisiwe abantu phaya. Ndanicela ke bahlali, more special because i-core business yam ngoku apho ndibona khona njengoba kuzawudeploywa ezi consultant nje aba bantu bazaba kwezivenkile, but le nto yemali ingathi izawuba ngumcimbi onzima kubo aba bathi banemali esebhankini. Ndiyabacela kabahlali, more special abantu bathi banemali esebhankini nale mibutho, bazame ngala 6 baze nee-documents zabo naba bemali zeFoster. Okay. Yi-2 days, ndicela i-2 days yonke bancede kangangoko baphume abantu beze nabakude bakwazi yoziqondayo umntu uba uza kwakwazi. And kamanda nawuxoka bayakhawulezisa. Okay. Bayakhawulezisa kuthi kubetha u-2 iholo ligcwala liphume ngaphandle, but kuthi kubetha u-2 babe begqibile. Okwaziyo kude bantakwethu angasondela uzawuncedwa, and ingasincedisa nalaa nto ithi okanye singakwazi nozongeza izo. Sizawuthi gqolo ke sibabiza thina abantu bezonceda abantu bethu. Ndibabongoza ke nabezinye indawo ezinye ii-regions abakwazi ubabiza. Actually I'm doing this thing in partnership with uSASSA. Actually mandibulekile ngeli thuba ke msasazi wam. Okay. Ndivuye kakhulu abantu bancedakele. Xa usiza ii-documents zakho ungazilibali, bank statement. Okay. Into yokuqala le ncwadi ubuvalela ngayo, uba nibathathu nize nobathathu. Okay. Nenzi ikopi, certified document. Ubunomntana weFoster nenzi affidavit. Abantwana abathathu zonke affidavit zobantathu. Ntathu. Uyena imali awuyinikwa cash msasazi la mali. La mali suppose ayizi-cash. Kuthiwa izawutransferwa your bank account awuza nayo. Ndicinga msasazi enye nenye sawuyiva nge-6 and 7. Amaxhala phantsi bantakwethu sayilungisa into ibe right. Enkosi. Enkosi kakhulu uba utasana kweli cala, iphuma njalo kwela cala uba utasana. Nibongoza bethunana ubana ngaba niye esithi abakwaziyo ufikelela bayaze kuba bangakwazi ukuncedakala kweli cala. Bathatha sibeka phaa kwimizuzu mingaphi na masume ke ngosithi mhlawumbi ngona sithi ke thina ke intsimbi yakhe banguye ke intsimbi eshumi. Ngolo hlobo sibe kanti siyamkhubulula simkhapha phayana ngempondokazi Mafaku zonke kadikane sithi ke na ke ndili impondo uba utasana masibulele kakhulu mphathi. Enkosi kakhulu, enkosi kakhulu, siye kanti ngolu hlobo.
Oh, Shamba ngobube, Shamba ngekazi, Dilo, Dilo. Show me some tamba lelo tuta. Oh, Yahu, Tasandaye, Dilo. Oh, Dilo. Dilibondo, na, dilibondo, na, dam lam delu bao, dilibondo, kewen dilibondo, why shabela mambondo. Tambalelo pula, oh fago, damasas pelegas, tamago, oh hello. When I greet my father, both living and departed, I say, Shamangekasi, oh, Silibondo, Silibondo, Tamlando, Silibondo, Ewen Silibondo, why, Shabila Mambondo. Silibondo, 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 Shabila Mambondo.